Le vamos a enseñar a hacer un slime súper fácil. Y solo vamos a necesitar agua combinada con detergente en polvo. Pueden usar cualquier detergente. Yo tengo Marsella, que es muy, sí, huele rico y es bueno para hacer slime. Pero ustedes pueden utilizar cualquier marca que tienen en la casa, en su casa. Y una goma colorante. En este caso voy a utilizar de color celeste. Y un platito para hacer el slime. Y un trapito para que limpien lo que manchan. Bueno, después lo lavan si lo pintan con colorante. Abrimos el bote de la goma. La abrimos y echamos. Y echamos. Y siguen echando el tamaño que quieran. Yo lo voy a echar hasta acá. Y le vamos a echar el colorante. Echamos como 3 gotitas lo voy a echar. O 4 ya. 5 5 gotitas. Y le empezamos con la cucharita. Empezamos a mover. Empezamos a mover. Así queda un color celestito. Así como. Y le echamos poco a poco el detergente en polvo combinado con agua. Con la cucharita sí es imposible. Y siguen moviendo apenas que echen el slime. El detergente combinado con agua. Siguen echando. Siguen mezclando. Queda un poco más agua del chile, siguiéndole echando detergente con agua. Así mezclando. Y después le van a echar el detergente Marsella o cualquier marca que tengan en casa. Le van a echar pero sin agua. Sin agua. Y empiezan a echar. Y sin mover. Poco a poco, así como le estaban echando el agua, el activador que le dicen así, y siguen echando hasta que tengan una consistencia muy espesa. Ve que hace muy espesita, así como un tipo ñaña. Así siguen moviendo.
Después lo van a echar el activador, el detergente. Así van a echar. Y ya ven, se está quedando como una espesita. Este lleva un poco largo va a estar, pero va a funcionar. Siguen batiendo hasta que debe de quitar ni un grumito. Le echamos el activador también. El detergente con agua, no es activo. Le echamos el detergente con agua. Y sin mezclar. Y después ahí van a agarrar esto y van a echar poco, así siguen echando hasta debe de tener una consistencia tipo así. Siguen mezclando. No se olviden de poner su like y suscribirse a mi canal si quieren hacer más recetas así como este. Que sí va a salir. Y también espesito. Y siguen echando el activador, el detergente con agua. Siguen echando hasta que se acabe todo el agua. Y al final le echan todo. Y le mueven. Y en esa hora ahí lo dejan reposar por un rato. Le dejan por 10 segundos. 10 segunditos acá que se repose en el agua detergente. Y le echamos todito. Le echamos todito. Y ahí se va a comer. Y lo dejamos por 10 minutos. Y por mientras, a ver, vamos a ver qué horas son para sacarlo a tal hora, ¿entendido? Son las 2:55. Lo estaremos sacando a las 3:05 p.m. Entonces regresamos de acá de un rato.